Bere to chakane ngana yo gwichadia kurwa chinsemo chia mugonga to kumuna abasaya babere nigo basira magemabo imehye nyombe ya moyo kwego kya chinsemo chia mugonga ebunge ya machoge brabu babirabo mumura no mwesike bagotebekana koba inse ya miaka 20 konya nigo banyura marwa no bagatinda na kogenda kurara ase enyomba ya genereta na kubwatakana amohono kubaragwe chinguru cy'umurero nigo genereta yogatigwe na kwirira babere abo hosiria amagemabo kubwatakana amono kuborwa embea engiya yokwe munago tumenye muri kito Gilbert Kobi ni measo mucyo mugonga abonchiriria nabamenyi bomuchie oyo banyoretwe aso muichano munene magega yabasaye babere omuiseke no mumurago siria amagemabo aso mubasokano okuboro kwembeo imeyekera bukemenkantenga the world boroge sangangeri kiabete kise nyomba ya moyo kwego kigaiga se town ito ya mugonga yabasaye babere bakagenda se room yokirie genereta bagaisike rororo later on generate area eliokiriria bana bali babere bakalinywa bagasavocate kuba uchi kogenda baadaye abanyene korole generate kare limite inde bachiko chenja mafuta bakanyora basa bali babere no bali babigiti yanga engana na kirori barenga asabwo babera abo bari insi y'imyaka 20 konyora batindira asekera wiki kya wells ebiro bachiete gutimuka ase generator yabekire room abantu barenga abimyaka meke batokira se epaye moga mugonga ntumuna barai mangana ya tatakiri abakorolekana se town yaito asengencho ingakiene yerusa Mokonyi bumunyakiro bw'echiro ya mugonga Jasper Mose nigo abaganiriye bonsi balia babwate ibirabu imeya mucyo mugonga nabagutumeka generator ase okomenda chinguru karo chinguru che estimate chia bulire barosie ase chikobera igo tugusaba abana biashara baito bonsi betoni ya mugonga ki generator chirose ligwe asagia chikunyara koba agakufungeru ekero batete guchinje na mafuta gose kindororo baenda bayigura egere ibintu turanyara gutanga bunebyo barengana nere ebigori ebike byeso irie aso botindu asekeremo kigoro mono imeyo mucyo mugonga musinge kore gutware ebirengereri imeya mugonga igento abaganiriye gwetanga nebikoro binge biga bikwirira ubwo bwabo gosira nende twaje abasaye baito n'abantu bonse bakunywa maru kaindiri etika kunywa maru mu bwate stress na abantu baito bonse bakora se usabanyene club abantu bone bali ni stress mbali amuntu anyugire ni stress chiaye gakiti yakomondelia maru umuntu otindete mono nandite yakomomenta maru andi abande nigo batebire buna ebitangombire biganiriye ko bugorigwa gutanga ayakogenderera namono kuimukireria ibirengo byo gukinie gesagwetera so kurende abasaye mono chipa chiroro chire chinyinge bana bakure barabakemono batarakorege saku oiga bali nigo basabire kurenda abana babo chinga kichiga bale rusa mbenyora ase matemwanga buna yayiga nakwenyora ase ogochigosira nakwenyora ase chingoma ikorwa kurwase obotindu bonga buno bwase bigoriye bike tagete serikali yeito naba community policing amona abatinindi bechiro batokonya mangana yayiga so korora abana bake bandi bonse bagusurure se town ya mugonga ntori ko chugwanja mangana ngamunaya igoyo serikali yeito ya Kenya na magina ebwaterane asoko se okwo kwera ticket amangana munaya mabakorekana se town yeito igana se chiro ya mugonga ase wanya kuba gukoresha n'abanyene igoro yo gusira kwaba mumuro yo mona we gumisiko yo mona kwa gusira mu bwa rit kuri igoro abane nigo bagoteba ngambare igena andake kine kiabaitete nabo igo ibintu biri bikukwanirwa mbiyanga oborebi no kunywa maruko abere okonga ase bigori bire bikase nseme ya mugonga ona bamenye nigo batagete obolende bunyako bukinwa ego konya ebigori ebike nabo igo wale tobulendi ase chire ya mugonga nabo igo abana byasara baroro kuko tebya Tembe TV kurwa ase chire ya mugonga ere imya sensemo ya umachoge bura we county ya Kisia Marietani Gilbert Kobi